No tervist, siin Remi ja olen üle 7 kuus siis sellise update videoga siin. Ja nagu te praegu juba näete, ma olen kolinud. Ja need, kes ole mu streame vaadun viimase pooledest kuu jooksul umbes, siis jah, ma kolisin ja mul on kaks korterikaaslast ka, et kohe mõtlen ära. Et need, kes on nagu mu streamis, kes mu streami kaudu ja on streami kaudu teavad, kellega ma koos elan, siis polun ärge seda siin kommentaarides spoilige on ju. Sest selle kohta ma planin video teha. See, kes spoilib, see lihtsalt arvestage, et järgmise jutuga või noh, ühe jutuga, mis ma veel siin räägin, põhimõtteliselt te olete sealt siis nii-öelda bännitud, seega arvestage sellega. Aga põhimõtteliselt kolisin siis Nõmmelt ära, kolisin kahe korteri kaaslasega kokku ja nüüd ma elan põhimõtteliselt kesklinnas Kadriorus. Ja elan põhimõtteliselt töökohast mingi 10 minutit jalgsi käia vist umbes. Ja jah, see on nii mulle hea, kui ka mu YouTube ja Twitch jaoks ja kui te mõtlete miks. Siis nimelt Nõmmel oli mul selline teema, et ma ei saanud teda net üldse upgradeida, sest see oli lihtsalt peavalu. Ja ma pidin põhimõtteliselt mingi pea 900 eurot vist magama panema, et ma saaksin parema neti. Ja siin on nüüd mul nii, et mul on põhimõtteliselt Eesti parim internet. Ma võin vabalt ekstriga. Aga mu net on nüüd selline üsna OP as fuck. Ja nüüd ma saan põhimõtteliselt sellised väga high kvaliteediga kraami uploadida. Et ma loodan, et ma saan selle facecami video ka väga hea, kuna see siiski on 1080p kaamera. Ja selle, kui te tea, mis kaamera on, siis see on Logitech C920 Pro HD või midagi sellist. Et ma maksin sellest põhimõtteliselt 100 euri. Ja sellel on mingi, no see on väga hea, et sellel on mingi mini fookused ja ma ei tea, et põhimõtteliselt no kui sa nüüd fokuseeriks ilusti on ju, et ma saan selle tegelikult näppidis automaatselt nii, ootatud, autofokus põhimõtteliselt saan sättida seda fookus nii kuidas tahan ja see on lihtsalt üli heasi ja põhimõtteliselt nüüd ma hakkangi rekordima ennast koos facecamiga, põhimõtteliselt kõik gameplayd ja streamid kõik asjad on facecamiga ja see on see jut. Teine jut on see, et miks mul ei ole pea 2-3 nädalat vist ühtegi videot YouTube'is tulnud peale mingi lambiste stream announcement videote, siis see on sellepärast, et lihtsalt ei ole hetkel väljas ühtegi sellist mängu, mida nagu tahaks rekordida ja mis oleks ka teie jaoks nüüd huvitav. Ma ei tea, miks on pidalt seda OBS vaatan, kui ma võiksin tegelikult kaamerasse vaadata, oleks nagu parem on. Et põhimõtteliselt jah, ei ole lihtsalt olnud selliseid mänge, mida tahaksin rekordida või mis oleks teie jaoks huvitav. Sest ma viimasel ajal olen mänginud Divisiooni täiega palju. Ja vaadates mu nagu neid statsa nende videote peal, mis ma Divisioonist teinud olen, siis need ei ole just nagu kõige paremad, seega ma ei hakka nagu niisama ka lihtsalt mõtetult aega raiskama, kui nagu vaatamise jälle pealt ei tule. Et kindlasti mõned videot tulevad Divisioonist, aga ma ei tea millal. Nii, ja siis teine mäng, mida ma olen nüüd viimasel ajal mänginud, on see uus teuseks mingi Human Divided või mis iganes asja oli, ma kohe igaks vaatan üle. Mankind Divided, et seda olen siin nüüd mänginud ja see on ka ajuvaba mäng. Seda ma plaanin kartast rekordida mingit, kuna see on siiski selline üsna dope, aga muidu on küll selline üsna igav kuukene olnud mängude jaoks, mida rekordida. Nagu ma näiteks arvas, et ma hakkan täiega selle No Man's Skyd rekordima, streamima. Aga see mäng suri nii ruttu välja ja paljud on küsinud, kas see on seda 60 euri väelt, siis see on nagu see mäng on väga hea. Nagu mul on endal seal mingi 14-15 tundi mängitud, aga see mäng ei ole seda 60 eurot väärt kohe kindlasti. Nagu
jah , esimesed , ma ei tea , 6-7 tundi sa oled täiesti nagu hull selle mängu järgi , mängi nagu segane . aga see muutub lihtsalt nagu üksluiseks üsna ruttu ja see on lihtsalt mõttetu , ma ei ole isegi seda läbi teinud . aga ma tean , et see lõpp on mõttetu , mõttetu , mõttetu . et see on see jutt . nüüd see kolmas jutt , millest ma rääkida tahan , on see , et mul saab peagi 900 subscriber'it täis , on ju . ma pikalt mõtlesin , kas ma teen selle subi spetsiali jaoks mingi sellise sub spetsiali või mingi sellise asja . aga siis ma põhimõtteliselt mõtlesin nii , et ma jätan 900 subscriber'i spetsiali vahele ja teeksin alles 1000 oma . sest kui 1000 täis saab , siis see ongi nagu põhimõtteliselt poolteist aastat tagasi või eelmise Youtube'i kanaliga . ma juba ütlesin nii , et mu main goal Youtube'is on saada üle 1000 subscriber'i . ja kui 1000 täis saab , on ju , siis ma teen sellise special stream'i , kus ma jagan ka , teen ka vabalt giveaway'si . näiteks praegu , mis ma olen nagu mängudeks pannud , mida ma võiksin välja gift ida , näiteks noh , ma arvestasin umbes mingi 100 euro eest äkki . ehk siis mingi 3 CS:GO-d annaksin ära , 2 GTA 5 näiteks ja siis näiteks kas 2 DayZ standalone'i või midagi sellist . Et jah , kui 1000 subscriber'it kätte saab , siis ma olen juba välja mõelnud , mis mängud ma annan . aga need on sellised mängud , mida paljud nagu mu Steam'i sõbrakast ja fännidest tahavad . seega võib-olla teengi , et jagan 7 mängu ära . sellise , no ütleme , teen mingi 10-12 tunnise stream'i või . ja siis iga mingi poole tunni tagant äkki umbes jagan mingi mängu ära . et noh , ma tahan natukene juba enda seda Twitch'i kraami ka nagu , kuidas öelda , startida suuremalt . et Youtube'is on mul küll vägagi põnev veel , aga Twitch'is on nagu see , et ma saan rohkem , kuidas öelda , et teie feedback tuleb nagu kiiremini mulle kui Youtube'i kaudu . seega saan nagu Twitch'is ka rohkem nüüd tegelema hakata , nüüd kui mul veel eriti see ajuvoon ette on . ja kui te mõtlete , miks mul nii valge on väljas , siis kell on 5:30 hommikul . ja seda mu silmadest ka vist näha , sest need on üsna punased vist . aga jah , siis jutud nii-öelda või , ja siis järgmine teema , mida ma plaanin teha , on see , et see korteri video , kus ma näitan enda korterit ja näitan , kellega ma elan siin . ja nagu ma ütlesin , et need , kes sinna all kommentaarides spoilima hakkavad , kellega ma elan , siis nendel see 1000 subi special nagu nendega ei tööta , see lihtsalt nagu te olete disklaffi saanud sellest . sest ma lihtsalt tahan , et see video tuleks selline special ja ma ei taha , et mingi lambised rotid seda mingi spoilima hakkaks või midagi sellist . jah , te võite küll , et aa jaa , ma tean , kes nad on , kes nad on , aga lihtsalt ärge öelda , kes see on ju . et need , kes teavad , no ei, nii , lihtsalt ärge kirjutage sinna , sest muidu on teil lihtsalt kõga , et ei saa võita endal mingit CS:GO-d , GTA 5-t või mida iganes mänge , mida ma veel plaanin teha . aga jah , tulevikuplaanidest nii palju , et arvatavasti hakkan seda Battlefield 1 rekordima , mis tuleb 2 kuu pärast . ja siis mäng , mida mina ja üks mu korterikaaslastelt väga ootab , on Forza Horizon 3 . ja ma ei tea , miks ma niimoodi selle tooliga kiigun või noh , kiigakaga teen . aga jah , Forza Horizon 3 tuleb siis arvutile ja seda hakkan nagu enamus ajast vist striimima ja rekordima . kuna see on selline mäng , et paljud on tahtnud , et ma teeksin GTA 5-s näiteks ka neid drifti või midagi sellist . nüüd ma hakkan Forza Horizon 3-ga seda tegema , et see mäng tuleb välja mingi 27. september . ehk siis umbes kuu aja pärast ongi , kui ma eksin , siis ongi täpselt kuu aja pärast .
ja kuu ja üks päev. Täna on juba 26. august. Ja siis hakkan Forsat pelama täiega. Ja ma arvan, et teile ka meeldib see, kui te teate, mis mäng Forza Horizon on. Nii, järgmine teema. Nimelt ma lähen 16. September. Lähen siis Pärnusse konkursile, kus on Eesti parima pitsameistri konkurs. Või no, Peetri pitsade, ehk siis minu töökoha, kui öelda minu firma parim pitsameistri konkurs ja siis mind pandi sinna osalema. Ja kui hästi läheb, siis ma võidan selle, et ma ei tea, kas sinna teised inimesed saavad ka vaatama tulla, aga kindlasti kui saab, siis need, kes Pärnus elavad, need võite vabalt kohale tulla ja mulle mingi nagu kaasa elama tulla, sest noh, miks ka mitte on. Ja ma ei tea, millal see, mis kell see toimub või kus Pärnus toimub või mis iganes, seda ma ka arvatavasti updatein enda kas Facebooki fanilehel, jah, mul on see olemas juba mingi 2 aastat, et see on mul descriptionis, kui mul on see meelest ära läinud, siis kirjutage kommentaaris, et ma unustasin selle Facebooki fanile. Aga kui te linkist ei leia seda, siis lihtsalt pange Facebooki otsingus Ohmai Remi, et põhimõtteliselt kõik mu lehed ja need fännikad on Ohmai Remi nimega. Ja siis septembris lähen ma ka veel Saksamaale ja Itaaliasse reisile, et 20. kuni 25. 26. september vist olen ma nagu reisil. Ja siis kui te tahate, siis ma täitsa võiksin üritada jälle vlogi teha, sest need eelmised Saksa vlogid, mis ma jaanuaris tegin, ma ei tea, mul läheb hääl vaikselt ära, võimest jah, see eelmine Saksa reis oli üsna huvitav. Oli jah üsna huvitav. Mul on autoavariis ja et kui te olen näinud seda, siis ma pean mõlemad vlogi osad siia descriptionisse. Et see oli üsna huvitav seiklus, et esimene suur nagu avarii mojaks. Põhimõtteliselt vaim autoga kraavi üle katuse. Ja auto oleks maha kandmisel, kui ma olen kellegile nagu öelnud, et mis selle autoga edasi sai, mis juhtus. Et jah. Nii, mis ma veel tahan rääkida. Et jah, ma olen nüüd streamima hakkanud. Seda ma vist rääkisin juba nii. Rääkisin ära ka, miks ma olen uploadinud, kuna lihtsalt ei ole mänge, mis oleks huvitav uploadida. Kolmas, rääkisin ka enda 1000 subscriber specialist, mis ma loodan, või noh, arvan, et tuleb nüüd järgmise kuu jooksul äkki, sest mul on mingi kohe ma ütlen, palju puudu on. Mul on puudu 1016, ei, mis 1000? 116 subscriber puudu. Ja ma arvatas, kui see video üles läheb, siis paljud hakkavad vist endale kas fake kontosi tegema või hakkavad selle kanalit reklaamima, et suubige, et 1000 subi täitumisel teen ma suure striimi, kus ma aegan igasugust mäng välja, et ma veel mõtlen ja võibolla teen ka mingi video, mis mängides sooviksite nagu võita, sest mul nagu eriti vahet ole, sest ma põhimõtteliselt võingi teha mingi 100 eurot, mingi 120 umbes, et see on lihtsalt selline muu tänutäht selle eest, et aitasite mul 1000 subi täis saada, et mu vana kanal, mis on juba mingi 10 kuud ebaaktiivne olnud, see on saanud 1000 subi täis, mis on nagu miks? Ja et mu vana kanal, kui ma viimati uploadisin sinna, siis mul oli seal 800, mingi 90 vist subscriberit, et sellest me lähme mööda ja siis see ongi väga hea. Lihtsalt ma olen YouTubes siis täielikult tagasi, sest see, mis mu kanaliga juhtus, see oli lihtsalt masendav, et nüüd ma olen 1,5 aastaga vist umbes tagasi tulnud ja ma olen võimsamalt tagasi tulnud, võib öelda, et
palju paremad mängud, palju võimsam arvuti näiteks. Ja üldsegi... Vaata, mida vittu, õues sajab. Õues sajab. Ma loon, et mul aken sisse saa, muidu perses. Aga kus mu pole lei. Et jah, eelmisest kanalist me teoreetiliselt oleme juba mööda läinud, kui nüüd mõelda nii, et millal ma seal viimati aktiivne olin. Ning jah, nüüd hakkab selline lust, et vaadata, kui kaugele ma suudan enda kanali viia, kui ma tuhandeni olen jõudnud. Aga jah, ma võin väikse sneak peegi teha enda tuvast, et siin on mul Fallout 4 poster on ju, mis vend Saksast tõi. Siis on teine Fallout 4 poster ja see ongi põhimõtteliselt kõik. Et update selle kohta ka. Nimelt paljud teavad, et ma müüsin enda, või noh, müüsin enda PlayStation 4 maha. Et jah, lõpuks on selle müüdud ja selle ma juba müüsin enne seda, kui ma kolisin siia praeguses kohta elama. Ja jah, nagu kui te mõtlete, kas mul on kahju ka sellest, et ma müüsin, siis ikka veidike on, kuna PlayStation on nagu head mängud, aga lihtsalt see kogus mul tolmu ja lähiajal ei olnud nagu mitte ühtegi head eksklusiivset mängu tulemas, ega nahku ma hoian seda ja müüsin maha ja nüüd see on õnnelikult uues kodus ja grindib. Et ma olen isegi selle kutiga minu perega suhelnud, kes ära ostis selle ja nad on väga graulsega. Nii, mis ma veel rääkida tahan. Ma arvan, et see on vist kõik. Ma olen niigi juba 17 minutit rääkinud ajuvaba. Ja väljas on selle aja jooksul valgemaks leinud kui meksi. Et jah, selline oli siis update video. Arvatavasti järgmine selline update video tuleb umbes siis, kui mul hakkab 1000 subscriberit kätte saama. Ehk siis umbes kuu aja pärast. Ja kui te mõtlete, miks ma Cloud 2 kasutan, siis mu krakenid on katki. Ja võibolla, kui te mu streami olete näinud, siis ma kogun XLR mikri jaoks raha, mis oligi AT Audiotehnika 2020. Ja see komplekt maksab 190 eurot, kui meks mul on meelest ära läinud. Ja nüüd ma olen streaminud ja mul on isegi nagu need donation code'id asjad kõik olemas. Kui keegi follow-up, siis tuleb teade. Kui keegi donateib, tuleb teade. Ja jah, mu Twitch on ka seal all, kõik lingid. Vajalikud lingid on all descriptionis on ju. Ja ma arvan, et see on kõik, muidu ma lihtsalt venitan selle video mõtetult pikaks. Ja jah, ma loodan, et teile meil selline update video üle 7 kuu. Ja ma pean ära harjuma sellega, et ma vaatan sinna, mitte enda ekraanist, enda peegeldust, sest muidu on see nagu natuke kahtlane. Aga siin oli Remi ja näeme järgmises videos, mis võibolla on Deus Ex Mankind Dividedist või siis äkki Rustist. Aga näeme järgmises videos. Davai!